Уе зӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры алӕвӕрд мыггагӕй мӕ ма фӕрс. Нӕ адӕмы историйӕ дыууынӕм ӕнус фыст ӕрцыд геноциды ӕнусӕй. Ирон адӕм зындзинӕдтыл цӕрӕнбонты ӕмбӕлдысты, фӕлӕ ӕппӕт адӕмтӕн размӕцыд ӕнусыл нымад чи ӕрцыд, уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ Гуырдзыстон йӕхицӕн равзӕрста маст исынӕн. Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд Ирыстон 1774 азы Уӕрӕсейы скондмӕ кӕй бацыд иу Ирыстонӕй. 1902 азмӕ Гуырдзыстон сусӕгӕргомӕй архайдта Ирыстонӕн йӕ иу къабаз ратоныныл. Дыууынӕм азы та Гуырдзыстоны хицауад бӕстонӕй ӕрӕвнӕлдта Ирыстоны хуссар хай азӕххӕй фесафынмӕ. Нӕ адӕмы сӕрибарады сӕрыл тохгӕнджыты фылдӕр хай Дзауы комӕй рацыд. Ӕвӕццӕгӕн, Гуырдзыстоны къарателон экспедицийы сӕргълӕууӕг инӕлар Валико Джугъели дӕр Дзау Ирыстоны зӕрдӕ уымӕн схуыдта. Уӕлдай ӕгъатыр архайд дзы уымӕн кодта. Нӕ абоны хъайтар Козаты Разден дӕр Дзауы районӕй машхарайаг у. Разден хайад райста Уӕрӕсейы ӕртӕ революцийы ӕмӕ ма мидхӕсты дӕр. У Ирыстоны хуссар хайы фыццаг большевик ӕмӕ коммунист. 1908 ӕмӕ ӕнудӕсӕм азты Гуырдзыстонимӕ карз тохты Разден алкӕцыйы дӕр иста активон хайад. Абон алӕвӕрды нӕ уӕ хъусдард ӕндӕр къабазмӕ фӕнды раздахын йӕ минӕварадон архайдмӕ. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны сӕрибарады сӕрыл хотыхӕй тохгӕнджытӕ бирӕ уыдысты, фӕлӕ дзы минӕварадон къабазы та Козаты Разден архайдта. Йӕ ном сӕйраджыдӕр историмӕ бацыд куыд Ленинимӕ ирӕттӕй фыццаг чи фембӕлд, ахӕм гоймаг, фӕлӕ ууыл адзурдзыстӕм фӕстӕдӕр. Уӕдӕ уал хъусдард аздахӕм Козаты Разденӕн йӕ архайдмӕ. Цы арӕзта нӕ историйы иууыл ахсджиагдӕр дуджы? Разден хорз оратор ӕмӕ организатор уыд. Хорз зыдта гуырдзиаг ӕмӕ сомихаг ӕвзӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ревком арӕх ӕрвыста хабархӕссӕгӕй. Гуырдзиӕгты къухмӕ куы бафтыд, уӕд-иу йӕхи сомихаг базаргӕнӕг рахуыдта, кӕцы хъуамӕ ирон хӕххон хъӕуты къуымбил балхӕна. Козаты Разден хайад райста Барахъты Гиноимӕ Деникины ӕфсадӕй Алагир ссӕрибар кӕныны тохты. Недалеко от Алагира к нам присоединилась другая часть отряда во главе с Санакоевым Мате и Бекузаровым Тасултаном. Мы разбили белых и захватили их цейкхаузы и склады. Из Алагира мы двинулись дальше и 23 марта, заняв Владикавказ, направились в Беслан. Как раз в это время прибыл новый отряд из 400 человек югоостинских коммунаров во главе с председателем окружного комитета Санакоевым Лади. Последний поделился со мной планами своей дальнейшей работы по подготовке и вооружению партизанских отрядов на севере и немедленной переброске их обратно на юг с частями Красной Армии для нанесения сокрушительного удара меньшевистской Грузии – вооруженные силы которой вновь заняли Юго-Осетию. Раздены ацы мысинагӕй дӕр бӕрӕг у, ирон адӕм дих кӕй никуы уыдысты. Сӕ архайд ӕмвӕнд ӕмзондӕй кӕй уыд алхатт. 1902 азы майы кӕрон Гуырдзыстон йӕхи цӕттӕ кодта масштабон хӕстон операцимӕ. Цӕмӕй сӕ сырдон митӕ сӕ къухы ӕнцондӕрӕй бафтыдаиккой, уый тыххӕй хӕстон операцийы сӕйраг къухдариуӕггӕнӕг инӕлар Георгий Квинитадзе Ирыстонмӕ регулярон ӕфсады бӕсты ӕрбакалдта сӕ национ гварди. Сӕ гвардимӕ ӕфсӕддон дисциплинӕ нымад нӕ уыд. Уыдысты тынг ӕгъатыр. Уыцы рӕстӕг Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Коминтерны дыккӕгӕм конгресс. Разденӕн уырдӕм лӕвӕрд ӕрцыд делегаты билет. Конгрессы цыппӕрӕм бон улӕфты рӕстӕг Разден гӕххӕттыл фыстӕй барвыста Ленинмӕ, цӕмӕй йын иу ӕртӕ минут рахицӕн кӕна йӕ рӕстӕгӕй. Ленин принял меня тотчас же и начал меня расспрашивать. Я передал ему меморандум и коротко рассказал о зверских методах Грузии и решении Юго-Осетии присоединиться к Советской России. Выслушав меня внимательно и прочитав меморандум, Ленин любезно сказал, «Дорогой товарищ Горец, вы, наверное, не успеете доехать до своих гор, как меньшевики будут за Черным морем. Не волнуйтесь, езжайте обратно и Южно-Осетинской боевой организации передавайте мой привет. Зӕрдӕ фидар кӕнынӕн хорз дзырдтӕ сты, фӕлӕ ӕххӕстгонд не рцыдысты. Гуырдзыстон басыгъта Ирыстоны хуссар хай, фӕцагъта йын ӕнӕвгъау йӕ цӕрджыты. Гуырдзиӕгты къухӕй ма чи аирвӕзт, уыцы лигъдӕттыл сыстад холера ӕмӕ тъиф. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ асаст сӕ удварн. Козаты Разденмӕ Мӕскуымӕ Санахъоты Владимир 1902 азы 14 сентябры фыста. Лигъдон адӕмӕн сӕ фылдӕр гом арвы бын кӕй сты, ӕмӕ сын Терчы зылды зӕхх рахицӕн кӕндзысты. Фӕлӕ ууыл ахӕм тыхст уавӕрты дӕр лигъдӕттӕ разы нӕ уыдысты. Беженцы громко заявляют, что не желают остаться в Терской области. Их заветная мечта и неудержимое стремление идти революционным походом на шовинистическую Грузию и меньшевистское правительство, которое выпило так много крови трудового народа Южной Осетии. Передайте это всем центральным партийным и правительственным организациям, товарищам Ленину и Чичерину. Дыууынӕм азы Дзӕуджыхъӕуы майы уыдис рабадт, кӕцыран хъуамӕ райстаиккой меморандум. Меморандум ист ӕрцыдис, ӕмӕ йӕ цӕмӕ райстой, цӕмӕ уыдис хъӕугӕ ӕмӕ йӕ кӕдӕм арвыстой, ууыл нын сдзуапп кӕндзӕнис историк Гаглойты Бэлла. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын сдзуапп кӕн, цы пайда уыдис уыцы меморандум, ирон адӕмӕн цӕмӕн хъуыдис ӕмӕ йӕ цӕмӕ арвыстой уӕлдӕр ронмӕ? Хосы меморандумӕн йӕ тых уыди бирӕ, афтӕ ныры рӕстӕгӕй куы акӕсӕм, уӕд сӕмӕн Уырысы паддзахы рӕстӕг фӕци, ӕмӕ бортӕ сӕхимӕ райстой нӕуӕг парти, ома большевиктӕ, сӕ хистӕр та Ленин. Ӕмӕ хосы ивӕнзинӕдтӕ пайда кӕнынмӕ рхъавыдысты гуырдзыйы хистӕртӕ. Ома сӕ фӕндыди, цӕмӕй ирӕтты зӕххытыл сӕ бортӕ адарддӕр кӕной, сӕхимӕ сӕ ӕрбайсой ӕмӕ гуырдзы сконды бахауой. Ӕмӕ Иры къорд, зӕгъӕм, сӕфтӕ интеллигенци кӕсынбӕрц хасы закъулисни хъӕзтытӕ, уыдоны бафӕндыди иу гӕххӕтты мидӕг, ома меморандумы мидӕг равдисын исторический справка, ома гуырдзысы фыд ракӕндтӕ кодтой рагӕй фӕстӕмӕ, ныр дӕр сӕ хасы хабарӕй куыд фӕнды спайда кӕнын ӕмӕ сӕ сомбоныл сӕ фӕндыди жуапп скӕнын, Уырысӕн равдисын, ома Иры адӕм никуы уыдысты Гуырдзыстоны сконды, нӕдӕр сӕ фӕнды ӕмӕ сӕ сомбоны нынч ӕрмӕстдӕр Уырысы архайдимӕ. Ӕмӕ хӕудӕттӕ иууылдӕр фыстгонд ӕрцыдысты Хосы меморандумы. Ӕгӕрыстӕмӕй дӕр ма йын юридикон тых дӕр и. Сӕмӕн. Гуырдзы тынг стыр агитаци кодтой ӕмӕ хахуыртӕ фыстой Уырысмӕ ӕмӕ ӕвдыстой, ома зӕххытӕ пограничный хӕдон фӕхонынц хӕудоны мидӕг сӕры гуырдзы населени ӕмӕ джы ирӕттӕ цъус сты ӕмӕ сын бартӕ дӕр нӕй. Ӕмӕ хӕдонӕн сӕ меморандумӕн та йӕ тых уыди уый мидӕг ӕмӕ фенын кодтой, ома онӕй Душетмӕ Иры адӕм кӕй сты, ӕмӕ джы ӕгӕрыстӕмӕй ахуыр дӕр кӕй сӕ, скъолаты дӕр джы кӕй и, ӕмӕ ма джы ячейкатӕ гъеуӕд ахӕм арӕзт уыдысты, большевикон ячейкатӕ дӕр конд кӕй ӕрцыди. Хӕумӕ йӕ равдыстой нӕ зӕххытӕ, нарӕнтӕ кӕуылты уыдысты, ӕмӕ ноджы ма ахӕм услови, ома советтон дугхъомӕ лӕууа, цӕмӕй Уӕрӕсемӕ кусын сӕ бон суа, ууыл дӕр разы сты ӕмӕ йыл архайынц, цӕмӕй йӕ сӕвӕрой. Хӕудӕттӕ иуылдӕр фыстгонд ӕрцыдысты меморандумы ӕмӕ зӕй афтӕ нымайынмӕ тагъддӕр уымӕн кодтой. Хадон ма афтӕ кастысты мӕ Ленинмӕ уыцы фыстӕг куы фӕхӕццӕ уа, уӕд куыд ӕмбӕлы, ахӕм ныхас ӕрцӕуджени ӕмӕ сӕм гуырзы уже бавналын сӕ бон не суыди. Цы баисты уыцы меморандум куы ныххастой, уӕд? Дыууӕ делегаты равзӕрстой Хӕусы конгрессы сӕ иу сӕ уыди Евгений Рамонов. Тынг ахуыр адӕймаг кӕсы зӕрдӕйӕ рыстис Иры сомбоныл ӕмӕ фӕндыди, цӕмӕй Ир уа иу. Ӕмӕ сӕ ныхас дӕр ссыдис афтӕ. Ӕмӕ дыккаг та махырдыгӕй та ашы делегаттӕй сӕ иу уыди Козаты Разден. Уома иу уыдис Хуссарварсӕй, нӕ та Цӕгатварсӕй. Нӕ дзы уыдис дихгонд, уома мӕнӕ Афтӕмӕй йӕ равдыстой, ома Ир у иу ӕмӕ архайгӕ дӕр кӕнынц дыууӕ Иры фарс иумӕ. Ӕмӕ сӕугӕ дӕр уымӕн афтӕ кодтой. Сӕ ныхас уыди иттӕг хорз, куы ныххастой меморандум, уӕд ӕй разырдтой, кӕдӕй фӕстӕмӕ сӕры чи радта хӕусы бынаты, сархайд сӕм ӕрцыди, куыд фындракӕдтаг фӕкодтой гуырзы, куыд сӕ ныхмӕ лӕудысты цъус къаддӕр эдимӕ, адӕмимӕ. Хӕудӕттӕ иуылдӕр фыстгонд ӕрцыдысты, зырдгонд ӕрцыдысты ӕмӕ хӕдон ӕгъгъӕлдтой, ома уырыс хъуамӕ сараза раст вибур, фенайа ир адӕм сӕ фыццаг къахсӕфӕй нӕ рахызтысты, сӕ фыццаг суммӕ нӕ рахызтысты, ома раздӕр куыд загътой, Уӕрӕсемӕ кусӕм ӕмӕ Уӕрӕсемӕ уыдыстӕм, херӕддӕр сты хӕусы хъуыдыйыл хӕст. Хӕуи равдыста меморандум. Фӕлӕ, хъыгагӕн, гуырдзиӕн сӕ тыхтӕ фылдӕр ӕмӕ тыхджындӕр разындысты. Уыдонӕн сӕ къорд разынди фылдӕр ахӕм адӕмӕй, кӕдонӕн уыдис бахызтмӕ архайд высшие эшелоны власти, можно сказать, Сталины къухдариуӕгӕй. Ӕмӕ сӕ бон баци ӕмӕ хӕсы хъуыддаг дӕр та ирырдӕм ныхмӕ ӕрзилой. Ома загътой афтӕ, ӕвдӕм май мах ӕрфыстам уже мирный договор Уӕрӕсеимӕ, ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр ирӕттӕ, цыдӕр ирӕттӕ байдыдтой та фӕстӕмӕ змӕнтын ӕмӕ аразын чалшыдӕр, цӕмӕй та гуырдзыйы ныхмӕ ныхас рахӕссой. Ӕмӕ ныл афтӕ фӕтых сты. Меморандумӕн йӕ тых хорз уыди, юридикон бындур дӕр хорз вӕрд уыди, фӕлӕ хъыгагӕнӕй спайда кодтой нӕхи ныхмӕ ӕмӕ рахӕссыдысты ӕмӕ ӕрцыдысты хӕусы ӕвзӕр хабӕрттӕ. Фӕстагмӕ уже куыд геноцид, ирон адӕм геноцид ды хъуыддӕгтӕ. Уӕд Уӕрӕсе рдыгӕй дзуапп чи дӕтта уыцы хъуыддӕгтӕн? Уыцы рӕстӕг нӕуӕг правительство уже конд ӕрцыди ӕмӕ нӕуӕг правительствойы размӕ ныхасмӕ рахызти Козаты Разден. Махырдыгӕй ныхас кодта Козаты Разден ӕмӕ Евгений Рамунов та зыдта международный обстановка ӕмӕ мидӕгӕй цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдӕттыл. Ленинимӕ фембӕлд баззадысты уыцы фыстӕгтӕ дӕр, архивы сты, куыд ныхас ӕрцыди Ленинмӕ Козаты Раздены астӕу, куыд дзӕбӕх сӕ райстой ӕмӕ куыд хъарм жуапп скодта Ленин ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй Козаты Разденӕн йӕ бон сси ӕмӕ радома адӕмӕн ӕххуыс дӕр. Рарвыстой сын продукттӕ дӕр, буркъотӕ дӕр рарвыстой ма сын афтӕ цыдӕртӕ продукты первой необходимости кӕй фӕхонынц, уыдон дӕр. Ӕмӕ ма сын ӕхсайы фӕрӕзтӕ дӕр рарвыстой. Афтӕ хорз ныхас рацыди Козаты Разденӕн ӕмӕ Ленины астӕу. Меморандум уыдис фыстӕджы хуызы, нӕ? Ома гӕххӕттыл фыст уыдис. Ӕмӕ гӕххӕтты фыстӕн вӕййы дзуапп дӕр гӕххӕттыл фыстӕй. Ӕмӕ Ленинӕй дӕр гӕххӕттыл фыст уыдис дзуапп ӕви ныхасыл баззадис? Нӕ, раст ныхас нын уыди. Сӕ фӕстӕ рацыди дыууӕ телеграммы. Кӕсейы мидӕг уӕд комиссариаттӕ уыдысты, уыдонӕн Ленинӕй уыди прямой указани, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕной фӕрӕзтӕй дӕр, ӕхсайы фӕрӕзтӕй дӕр, продукттӕй дӕр ӕмӕ ма сын сӕ хъӕуы сӕ дарддӕр хъуыддаджытӕн хӕудонмӕ дӕр хъусдард ӕркӕнын. Мӕн фылдӕр цымыдис кӕны меморандумы фыст ис Ирыстон кӕй фӕнды, цӕмӕй уа Уӕрӕсе сконды Уӕрӕсимӕ ӕмӕ дарддӕр уыцы фарстӕн сӕрмагондӕй дзуапп дисы. Ома исӕм уӕ, нӕ уӕ исӕм, нӕ дӕр немӕ стут ӕви цыдӕр дзуапп нӕ дисы. Куыд ӕй загътон, афтӕ гуырдзыйы хистӕртӕ фӕтагъд кодтой, хӕдонӕй бамбӕрстой, хай куыд ахсджиаг хъуыддаг мӕ ныхас цӕуы уырыс ӕмӕ ирастӕу. Ӕмӕ бавдӕлдысты ӕмӕ меморандумы хабар спайда кодтой сӕхи рдӕм. Июны куы рахӕссыдысты, уӕд уырысӕн Бӕргӕ ма Чичерин рарвыста ахӕм нуда, ома Иры адӕмӕн ис уыцы бар ӕмӕ сӕхимӕ шы факт ӕмбӕлы мӕ раст кӕсы хӕуи сывӕруй, ӕмӕ гуырдзийӕн нӕй уыцы бар ӕмӕ Иры адӕмы арӕнтӕм бахизуй. Фӕлӕ гӕрыстӕмӕй уыцы ныхас дӕр ницы пайда ӕрхаста, гуырдзийӕн шы пълан уыди, уый скодтой ӕмӕ Хӕджы тынг бирӕ лӕгмӕрдтӕ. Уымӕ гӕнӕн зӕгъын ӕмӕ дзуапп уыдис афтӕ, мӕнӕн ныр уырыс президент Путин дӕр куыд загъта, алы нацийӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ йӕ бартӕ йӕ бахъахъхъӕна ӕмӕ йӕ кӕимӕ фӕнды, кӕй сконд фӕнды, то есть на самоопределение. Раст уый раст ныхас у. Уӕддӕр уыдис ахӕм дзуапп. Ахӕм ныхас уыди, ӕгӕрыстӕмӕй уыди сами стырдӕр министрад, кӕсийӕ рацыди ахӕм нуда. Ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, нарӕнтӕ дӕр уыдысты уже бӕрӕг, нӕ сомбоны хабар дӕр уыди бӕрӕг, ӕмӕ ма адӕмы фӕндон дӕр ӕвдыстгонд ӕрцыди меморандумы. Ӕмӕ ӕртӕ иумӕ куы баиу кӕнӕм, уӕд нӕ бон у мӕ зӕгъын, хӕуи уыди нӕ самоопределенийӕн йӕ фыццаг гӕххӕтт, йӕ юридикон. Искӕнӕн зӕгъӕн, ӕмӕ 100 азы размӕ аскъуыддзаг кодтам ирон адӕм, куыд хъуамӕ дарддӕр Ирыстоны хъысмӕт. Козаты Разден дыууынӕм азы суанг фӕззӕгмӕ Баззад Мӕскуыйы ӕмӕ цыд Ирыстоны ӕрцӕугӕ хъуыддӕгты тыххӕй советон хицауады бӕрнон уӕнгтӕм. Фӕззӕджы куыддӕр ӕрӕздӕхт, афтӕ уайтагъд ӕрвыст ӕрцыд къамисы уӕнгӕй Бургъустанмӕ. Уым сентябры кӕрон урсгвардионтимӕ тохы рӕстӕг ирон полчы фылдӕр хай иу ӕхсӕвмӕ фӕцагъд. В Бургустане мы обнаружили потрясавшие факты предательства. Среди комсостава оказались агенты Деникина и даже грузинского меньшевистского правительства. Один из последних, некто Чхеидзе, фигурировавший в бригаде под фамилией Давидова, впоследствии был разоблачен и расстрелян в Дагестане. Эти предатели не выдавали обуви красноармейцам, несмотря на сияние мороза. В результате предательства во время отдыха после победы над противником бригада была окружена и понесла большие потери. Несколько сот красноармейцев, попавших в плен, были изрублены казаками. Козаты Разден ӕууӕнкджын адӕймаг уыд. Ирыстоны сӕраппонд алы хъуыддаджы дӕр зӕрдиагӕй архайдта. 1925 азы марты райдианты Ирыстоны хуссарварс гуырдзиаг фыдгӕнджытӕй куы ссӕрибар, уӕд та Разденӕн хӕсгонд ӕрцыд ног хъуыддаг. Разден нысангонд ӕрцыд ӕвӕстиатӕй хуссарварсмӕ ӕфцӕджы сӕрты лигъдӕтты фӕстӕмӕ ӕркӕныны ӕмӕ сӕ ӕрцӕрыны кӕныны къамисы бӕрнон уӕнгӕй. Хъуыддаг цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд ӕрцыд. Лигъдон адӕм хъӕсзымӕгмӕ ӕнӕкӕсгӕ, хӕхтыл здӕхтысты фӕстӕмӕ бӕрӕгбонмӕ цӕуӕгау. Ирон адӕм ӕрцардысты сӕ сыгъд хъӕуты. Ӕнӕхӕдзӕрттӕй кӕй баззадысты, уый дӕр сын ницӕуыл дзурӕг уыд. Сӕйраг сын уыд, сӕ фыдызӕхмӕ кӕй ӕрӕздӕхтысты, се знӕгтӕй гуырдзийӕ кӕй фервӕзтысты. Хъуыд ма иу ахсджиаг хъуыддаг бакӕнын, ӕмӕ та уый дӕр хӕсгонд ӕрцыд Козаты Разденӕн. В мае 21 года во Владикавказе я встретил Санакоева Лади. Санакоев напомнил мне, что необходимо похоронить погибших в снежных сугробах перевала при переходе на Северный Кавказ. Я с четырьмя товарищами, один из них Гаглоев Алексей, фамилии остальных не помню, выехал на перевал. На Зикарском перевале мы видели тяжелую картину. В снегу чернело множество трупов, которые были нами похоронены в замерзшей земле. Чи уыдис Розден нӕубоны хъайтар, кӕцыйы хъӕуы рахӕссын рӕгъмӕ ӕмӕ ды куыд историк, афтӕ йын цы рахӕссис, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр? Мӕ бон зӕгъын у, мӕ Козаты Раздены сӕвӕрдтой цалдӕр сферӕйы хистӕрӕй. Нӕ цымыдис уыйас специалисттӕ ӕмӕ хос адӕймагы къухы уыдис цалдӕр сферӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ йӕ бартӕ ххӕст кодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди куыд ӕхсӕнадон архайӕг Шӕмӕн. Санахъоты Матей. Йӕ ныхас ракодта афтӕ, ома нӕ Иры нӕ фаг кӕнынц специалисттӕ, цӕмӕй нӕ къахыл слӕууӕм. Ӕмӕ ӕвзӕр нӕ уаид фӕсарӕнтӕй Гаглойты Рутены куы рхониккам ӕмӕ нӕ фӕндагы хабар кӕронмӕ куы фӕуаиккам. Уый тыххӕй ма Уӕрӕсейӕ рахицӕн кодта хорз фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕм уыди уыцы ӕхца сӕ къухы, цӕмӕй йӕ кӕронмӕ акӕной. Ӕмӕ Хӕвдунӕй сӕ иу кӕсы ӕрзырдта ӕмӕ кӕй ӕрфӕндыди, цӕмӕй Гаглойты Рутен рыздӕха ӕмӕ йӕ хъуыддаг кӕронмӕ кӕна, уый уыди Козаты Разден. Стыр фыстӕг ӕм нырвыста фӕсарӕнтӕм, кӕм ӕрныхас кодта ӕмӕ загъта афтӕ, ома адӕм дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дархайдмӕ, ӕмбӕлы Ирсулӕфджын фӕндаг арызт куы ссӕуа ӕмӕ хъуамӕ рыздӕхай, ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй дӕр йӕхимӕ райста усы бартӕ, цӕмӕй йӕ гӕххӕттытӕ ӕртымбыл кӕна. Мӕхи мах зонӕм, афтӕ нӕ алы къахсӕф дӕр цыди Гуырдзыйы къамисты министрадты ӕрдыги ӕмӕ йӕхимӕ уыйас тыхмӕ, уыйас бартӕ райста ӕмӕ йын радта усы ныхас ӕмӕ йын йӕ гӕххӕттытӕ ӕртымбыл кӕнджын, цӕмӕй йӕ фӕстӕмӕ рыздаха. Уый уыдис кӕцозы? Мин фарасаты дуэн сыппӕрӕм. Цӕмӕн фӕрсын, уымӕ мӕ нӕ телекӕстӕ ӕмбарой, цы рӕстӕг уыдис, уымӕ мӕ геноцид фӕцис, уый фӕстӕ уымӕ мӕнӕ алцыдӕр, алчидӕр адӕмтӕ кӕрӕдзи ӕмбарынц, советон дуг, ӕмӕ уый фӕстӕ уыдис уыцы хабар дӕр. У тынгдӕр хӕумдзӕны йӕ архайд. Сӕмӕн ничи уӕндыди гуырзы гуырзы ахӕм архайд скӕна ӕмӕ гуырзыйы фӕхъыг кӕна. Уый ӕстӕм чидӕр бауӕндыди, хӕумӕн бахахх кодтой, куыд историк, афтӕ фыццаг адӕймаг кӕсӕр зырдта рыздӕхын кӕнӕ фӕстӕмӕ нӕ специалистты, уый уыди Санахъоты Мате, ӕмӕ кӕсы адӕймаг райста йӕхимӕ хӕусы бартӕ, ома бакӕна кӕронмӕ, уый та уыди Козаты раздӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсыс, уый уыди тыхджын зинад. Ӕмбӕрста йӕ, ӕмбӕрста йын ӕвӕццӕгӕн йӕ тых дӕр, ӕмбӕрста йын йӕ архайды сомбон дӕр, мӕ тагъд дӕр уымӕн кодта. Фӕлӕ хъыгагӕн сӕ иуӕн дӕр, иннӕмӕн дӕр нӕ бантысти, стӕй иуылдӕр репресситы бахаудтой. Разден хӕрз ӕвзонг лӕппуйӕ ацыд Бакумӕ кусынмӕ. Бахауд нефты заводмӕ. Уым базонгӕ большевикон партийы хъуыдытимӕ. Фӕтох кодта алы рӕтты советон хицауад ӕрфидар кӕныны тыххӕй. Ирыстоны сӕр куы бахъуыд, уӕд ӕрӕздӕхт ӕмӕ ӕрлӕууыд йӕ адӕмы фарсмӕ. Цымӕ цы бацис советон дуджы Козаты Раздены хъысмӕт? Ӕрӕджы Гуырдзыстоны арӕзт ӕрцыд дыууынӕм азты ӕрцӕугӕ цауты раиртасыны проект Легион информационной обороны, зӕгъгӕ. Раздены тыххӕй сӕм ӕмбӕлы мӕнӕ ахӕм хъуыды. Разден Козаев был арестован в 1937 году и расстрелян по обвинению в членстве в троцкистской организации. В 1937 году его сын Владимир Козаев был также застрелен НКВД. Его обвинили в том, что его переманил народный комиссар Грузинской ССР Амберки Кекелия. И он занимался вредительской деятельностью в сфере сельского хозяйства. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Козаты Разден дӕр ӕмӕ йӕ фырт дӕр советон хицауады знӕгтӕ никуы уыдысты. Фӕлӕ Гуырдзыстоны хъуыд ӕфсон, цӕмӕй Ирыстоны Козаты Раздены хуызӕн зынгзӕрдӕ патриоттӕ ма уыдаид. Хорз фадат сын фӕцис 37 азы ӕмӕ сыл ӕрфыстой алыхуызон мӕнг ныхӕстӕ. Советон Гуырдзыстон сӕхи ирон адӕмыл мӕтгӕнӕг скодтой ӕмӕ сӕ фервӕзын кодтой дыууынӕм азты Гуырдзыстоны агрессион архайды ныхмӕ активонӕй чи архайдта, Козаты Раздены хуызӕн стыр гоймӕгтӕй. Ныр та хӕрзӕхсӕв нӕ телекӕстӕ ӕмӕ ма рох кӕнӕм нӕ хъайтарты.